January 17 salmari o kaisa social media ni bisingtwi koktwma awai wngmani mangpili kamani patimung Dottorampara Purbo Jala kami o ha ari seklaiwi Riyang hoda bai Jamatia hodani bisingo kok banglaimani walaimungno twiwi. A walaimungo Maharani Telangana ni MDC borom gwnang Somra Jamatia ni mungno twibo khurchajakha tei koksilchamung kasakha. Abono nugwi kok phirokmung rwkha borom gwnang Somra Jamatia. Khulumkha jotono, hingkhe tei puila o tini Langma Kwtal channel ebong media songno bo belai belai khe khulumkha tei kha kaham ma yapharo. Tini ang social media o ma phaimani kahai se, tama mole thangnai January 16 o je social media Jongor channel TV o je Kokborok news o ani bumungno si sagwi je kok salaimani ebong social media o nukmani bono kok phirokmani bangwi tini ang ma achokkha social media ni madhyome. Tamani hwnmale oro ereng ereng ke ba kahara hor jaga kok banglai tongkha, bono ani knowledge o kwrwi ebong subo siya. Othocho hothat khlaiwi ang 16 tarigo social media o ani mungni kok si samani nukha. Ar tasara bortomano ang haisi December 26 tariko ani sharirik osustha ebong nini brain stroke wngwi ang tak nogo si. Phiya ba ang ani kokno, ani mungno twiwi je kok sil samani, bono twiwi ang tini social media o achukgani baidhota wngkha. Actually, saoni thangkhe oro kokma sanai, je somoyo ei je tabuk je Jolai, Purbo Jolai ebong Riyang Purbo Jolaini Riyang kisu ongso borok ebong Tihorsong Wamlwi ni kisu ongso borok jeta bolongno twiwi problem wnglaimani ebong kok banglai tongmani. Oro jagao social media song je kok samani bono ang khe chajakya. Je kuno social media huk nini Riyang Jamatia kokno twiwi je sentiment no twiwi kok salaimani bo chaya. Kahani hwnmale chwng kaisa Tipra dophani borok, ki Riyang, ki Jamatia, ki Debbarma, ki Chakma, chwng jotono kaisa Tripuri ni achaisong, Tripuri dophani borok. Jar karone oro sentiments no twiwi je kok salaikha, dophano, Jamatia dophano selengkha, ba Riyang dophano selenglaigo, ba ke ke ba Debbarma dophano selenglaigo. Bo khe chini bangwi belai khe khotikarok ebong bobishyotni nosto wngnai jat pala. Bono ang ani bektigoto ang ma mansogo. Tani hwnle thik ase, oro hoito nwng pha chaya wngwi mano, ang pha chaya wngwi mano, bono twiwi hoito kisuta problem pha wnglaigwi mano. Bono bahai khe solution khlai lainai, bo nini ani daitto. Karon oro ma uansuknai, oro ani bumung sil sajakno twiwi ang nini kok sai khwnaonai je ang ekjon political ni borok thik ase tabok bortoman MDC BJP ni wngwi. Keba ano mung kharap khaigani ba keba ani tamo sinai, credit no nosto khaimani ei manosikota twi phano bai baisa chapagwi kok sakhana. Jar karone o sanai rokno bo ang ma koinai hai khe kuno somoi kok ta sadi. Sothik proman, sothik totho naiya bade social media rogo khoroksani bumungno virus khaimani bo ekdum chaya. Kok khe hai si. Oro bastobik ang jeta real fact, bono ang tak sai khanai. Omo wngkha purbo purush theke Gulapodo Jamatia hi Waimwlwi ni tongo, bo dokhol khai tongkha. Bwswk sal theke dokhol khai, bono ang sothik samaya, kintu je somoyo 2000 sono nini IPFT government phaikha, IPFT government ni ADC o haphango phaimani pore ani bo kuno mane tansi hongsinai sujog subida kwrwikha ba samung tangmani muk sumuk kwrwikha hwnkhe ba khoroksa borok ano sakha je nwng ekta check dam khlaimani nini jibon khub sok tongo, kaisa jaga tongo, nwng oro jaga o nwng nanai de. Swngjak laha, hwnkhe Gulapodo ni jaga mokomani agi je somoyo chwng 75 sal rogo je crisis tongphuru o masa emanungya, orthat elaka o wanjwi ni yago jaga bondok bigirbi kwlai tongphuru o masa emanungya wngwi je dokhol khaimani jaga. O jaga no 2000 salo ang paikha, 2000 salo paiwi 10,000 khe paiwi, total oro area wngnai 6-7 kani moto. Hwnkhe 10,000 khe paikha chukti, chukti paigwi ang banthekha 35,000 khlaiwi chukti rogwi bantherwi rokha, check dam khlaikha. Check dam khlaimani poreo prai 10 bosor ang chas bas khaigwi mai, aro phiyogwi oyang Jolaini Riang bai ang bai joto bai khlaigwi ani yarbango pha soho khlaigwi ronglai phro bo ronglai phalaiwi tonglai hakhe tonglai chwng tonglaikha. Erpore hothat khlaigwi 2010 o INPT ni ticket makha ang Samrat Jamatia hisabe. INPT jokhon te, INPT party jokhon te Samrat Jamatia no candidate khlaikha, aphuru khe khub crisis, ani rang obab, rang short, jar karone ang o banno Bijoykanto Jamatia army khainai, bono ang ani election ni purpose, ang election no chalokni nangma ba, khoroksa nangma ba wngwi bono phalwi ma rwkha. Phalwi rwmani bisingo ang bo phalkha, rang mankha, ebong tabuk teibo kuno ani totho bo kwrwikha, hai bo kwrwikha, bas, ani ang tongkha, tabuk bo haikhe chalok tongkha. Khe oro jaga bwswk jora tei factor wnglai tongkha, bwswk jora tei twma wnglai tongkha, bo kuno ani knowledge bo kwrwi. Hwnkhe oro jaga o tang social media o nukmani khe hai je Riang ni jaga no Jamatia saigo ba Jamatia no jaga no Riang saili, ei babe je sentiments twi kok salai tongmani. Bono khe jottono siwi otro elakani borok nini Gulapodoni tak bwswk bwthairokno maximum oro tak thangwi dokhol khaini chesta nabai khana. Jar karone no omo hai problem wnglai tongo. Hwnkhe ang koinani muchugo joto takhuk, joto bukhukno. Karon omo jehetu jei agi purbo purush theke je dokhol khai tongnai, borokno dokhol khlai lang thung, ebong oro jaga o tak hoito oro chini yang twi ma phaiya, amo hai si sok phi boni salaigwi bibranto tonglai kuno chwng lab kwrwi, bono kajei duno pokhe acholaigwi solution khlailaini wnglai lang thung. Kokhe ang o kokno si sao, tama khe ang ekjon Samrat Jamatia ang bai agi dokhol khaio, thik ase. Ang phal kai phaikha, 75,000 khlai ang election purpose twi ang theka nangla phal kai phaikha. Erpore to ang oro dokhol bo khai gaya, ebong omo chak chasbas bo khai liya, yakai phaila. Erpore tak jora twi je ani bumung twi ang si dagwi roho phu, he, ang si tabuk problem khlai tong phu, botwi rok khe chaya. Tani hwnle khoroksa rajniti leader no kaisa dak phwnangani chesta namani hai nukjago, ebong bai bai se sejamani kwlaigo. Hani bagwi takhuk tei bukhuk sono ang koiyo, onurodh khaiyo. Ang oro kuno connection kwrwi, ke ba kahra oro jaga dokhol khaini chesta nalai tongkha ba tama wnglai tongkha, bo ani oro kuno jaga engage kwrwi ebong simani bo kwrwi, ano janumani bo kwrwi. Tamo khe aswk ma koinai ang je janja aigi dokhol khlai tongmano khlai lai jadi, nalai di, buj bising mimangsani khetre tonglai di, Riang Jamatia sentiment no kok twi salaiwi ta seja lai di, hai khe seja laila hai khe chini dophani onekta loss wngnai, chini bobishyotni onekta loss wngnai, sentiment no kok twiwi kok bo ta salai di, haini bo o koyoni bagwino ang tini nirokni bwskango ma achukjago takhuk bukhurok. Teibo ang ma saoni muchugo. Oro jaga o chini je tak problem o nukmani, se social media o nukmani, oro jaga kuno boyosko borok nukjaya kho, je takni chwrai langta langta rok hoito siya pha tongna, tamna khe omo 80 son ni agei ni omo dokhol khaimani, kintu ang khe 90 sono paikha, bono twlwk twlwk khe jotoni okra chakrani thani o sigwi, salaigwi, mimangsani khetre thanglai khe belai khe hamnai ang kha kago, hwnkhe tei jekunu wngthung oro jekunu problem wngwi mano, phaigwi mano, bono twiwi bo sentiments no twi kok ta salai di, takhurok bukhurok. Ani sak taksa se ang 26 December o jebabe ang tak brain stroke wngwi je nogo achukma tongmani, ba bono twi se ang tak se ani sori choliya kho. Omo yak rok, yakung rok choliya kho. Hwnkhe tobo phano ang bo khnamani bisingtwi chukya twi tini nini bwskango achukkha. Jotono kaham khe tongbaidi, chini dopha, chini Tiprasa miligwi, cholegwi boisodo jan jaja. Tansi mono tongmani chesta nabaijadi, chini next generation satro satri, takhuk bukhuk, dopha, bono kunu somoi sisagwi kok ta salaidi, dopha ki Reang, ki Jamatia, ki Tripuri, ki Debbarma, chwng jotono Tiprasa, o Tiprasa chwng bahai khe buthu khe tongnai, bahai khe bwskango chini kobosno, chini rokha kobosno rokha khainai, botono uansugwi chini rok tonglaidi. Oro sadharanto ekta tangsi sinai, nini kisisa uansukmung bai ta tonglaidi. Hachal uansukmung uansuk khe si chini dopha thangsanai. Hachal uansukmung uansuk khe si chwng chini o rokha kobosno rokha khaimanai. O kok sagwi joto takhuk tei bukhuk sono khunumung yapharwi ani kok kisa samano pairokha, jotono khunumkha.